Bapak Ibu, para pecinta seni yang berbahagia, tentu saja kita semua sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan pementasan Lomba Taman Penasar oleh Sanggar Pasemetonan Kedis Kedasih Desa Baluk, Kecamatan Negara, sebagai Duta Kabupaten Jembrana yang akan mempersembahkan Matanjung Sambuk. Dalam potret perkawinan Hindu di Bali, dikenal dengan prosesi ritual Matanjung Sambuk sebagai langkah awal untuk mencapai grahasta asrama. Pada hakikatnya, Matanjung Sambuk sebagai simbolis yang bertujuan untuk mengingatkan pentingnya keselarasan dalam berumah tangga, baik sekala maupun niskala, sebagai kelangsungan hidup rumah tangga yang bahagia, melahirkan keturunan yang suputra sadu gunawan, manusia unggul. Fenomena di atas menuntun arah pikir kami untuk mengangkat dalam sebuah karya Taman Penasar dengan penataan unsur-unsur musikal, vokal, dan dramatika tanpa mengabaikan unsur harmonisasi, etika, dan estetika. Semoga menjadi inspirasi dan membangun spirit kita menjaga adat, seni, dan budaya di Bali. Penata Karawitan, I Gede Adi Artika. Pembina vokal dan dialog, I Nengah Wirawan, I Gusti Ketut Sugiatnyana, I Putu Agus Arsa Utama, I Gusti Putu Aryawan. Penyusun naskah dan koordinator, I Putu Ardana. Hadirin, mari kita saksikan bersama Lomba Taman Penasar oleh Sanggar Pasemetonan Kedis Kedasih sebagai Duta Kabupaten Jembrana. Selamat menyaksikan. daging mamitang lugra, Ratu Ida Dané para pamiarsa sinareng sami. Utaminnyané majeng ring angga panuréksa sané dahat kusumayang titiang. Titiang puniki saking Sekasanti, Sanggar Pasemetonan Kedis Kedasa, Duta Kabupatén Jembrana. Sané gumanti nagingin galah, ngaturang sesolahan Taman Penasar. Sané mabantang Jana Kerti Parama Guna Wikrama. Pinaka murdaning carita. Matanjung Sambuk. Matanjung Sambuk. Om anu badra kretawa yantu wiswata. Mimih Déwa Ratu Agung, bih. Rasa bagia, rasa liang nyén Pak Yan dini. Bih, saja, Pak Yan. Nyidang ban Pak Yan mapupul ngajak sisian-sisian Pak Yan makejang dini to. Mapan iraga suba sesai-sai ngojahang ané madan sastra, sida. Bener, Pak Yan. Suba sesai-sai iraga malajah. Né jani galah sané pinih becik. Édéngang jani to kénkén yén peplajahan-peplajahan ané suba iraga pelajahin. Sadurungnyané, ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Asapunika taler Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Mangda iraga tan keni sosot upadrawa, ritatkala ngojahang sastra-sastra sané suci. Malarapan antuk nguncarang pangastungkara, panganjali umat. Om Swastiastu. Mimih. Ané busan Pak Yan marasa bagia, sakéwala. Aduh, masih sempet keneh Pak Yan. Kénkén to Pak Yan, busan tiang nolih niki tiang magending sareng teman-teman tiang né. Jeg, adi cara nak nguyutan to busan nak kénkén sajatin to Pak Yan. Saja to Pak Yan saja. Duh, suba Pak Yan sing nawang. Né jani to kénkén ci, Mang. Nguda ci bisa uyut ngajak pianak dini. Nah, sekarang. Beli. Di kéngkén ben gelah sing sesek rasa tangkah. Kudu-kudu panak gelah nagih ngantén. Sing mikir-mikir rama susah. Yén suba nyén panak ciné nagih ngantén, sing sepantesné ci merasa bahagia. Artiné panak cainé suba menék keli, mapan suba nagih ngantén. Sing kéto, Man? Nah, beli bahagia, genah-genah déwék. Tapi ada né saratang déwék. Pang malu panak né, pang melajah, malu sastra kéto. Pang sing kudu-kudu nagih ngantén, ya. Yén cai ngomongang sastra, to. Né jani gelah ngelah sastra pepelajahan ané luih. Mapan sastrané sida lakar natasin pikobet-pikobet cai. Apa beli? Sastra orang beli itu. Ih, dadi sastra jakan beli. Mimi. Sing dadi kéto. Yén sastrané cai campahang sing lakar sida ci urip. Nah, né jani kéné. Dibi asan Pak Yan suba ngajahin sisian-sisian Pak Yan makejang. Coba kebitang to sastra kaca nomor 2 to asan. Nah, né jani to. Mapan Komang ajak Gedé sing maan sastra koné sing ngidang mlajahin kéto. Nah, né jani né to, Pak Yan ngelah né to, ketamian luung. Suksma, Pak Yan, niki tiang lakar mlajah sastra seken uling jani tiang mlajah. Oh, ané kapertama ada ya sastra pupuh pangkur to. Nyén asan ibi Bapak ya. Yén suba pangkur, jeg pasti tiang lah to. Mimi. Anggi jani mana? Iya, iya jani bangun nang gending Pak Yan nah. Nah, yén suba kéto, melahang yén lek Pak Yan ke panuréksa, ke ngalin to. Tenang, gén jeg pasti becik jani tiang gending. Nah, yén kéto nyén kal negesin ibi. Tiang negesin, Pak Yan. Oh. Tiang bang negesin. Nggih, Pak Yan. Nah, né jani édéngan, édéngan to, édéngan. Nggih. Nah, jalan, jalan, jalan. Inggih. Ida dané para pamiarsa sinareng sami. Sané mangkin jagi atur uningayang titiang. Pepalihan urip sané kabaos catur asrama. Wawacakane. Pepalihan urip sané kapertama inggih punika kabaos Brahmacari asrama. Grahasta asrama lan Taler wénten kabaos grahasta asrama punika wantah pepalihan urip sané kaping kalih. Nglantur titiang malih nguningayang pepalihan urip sané kaping tiga, inggih punika kabaos wanaprasta asrama. Mangda prasida jangkep atur uningayang titiang. Pepalihan urip sané kaping pat inggih punika kabaos sanyasin asrama. Nyujur kasubagian jagat. Makasami punika inggihan pepalihan urip sané kaanggén ngruruh kasubagian urip iriki ring jagaté. Darmaning urip petang malih. Boya ja nénten tios, wantah petang palih punika inggihan pepalihan urip sané patut uratiang. Mih. Banat. Né mara banat saja, banat. Milu liang tiang ninggal bayang. Ngelangenin. Gati munyin Mbok Anggi no. Kéngkén busan tiang maraos kéngkén. Kadén sing bagus munyin tiang, ah. Banat, banat. Oh, bagus, bagus. Itu masih Gusti. Melah pepalihan itu tuh. Né murid Pak Yan udah bengong. Wah, nyak, nyak. Pak Yan. Oh, gitu nah. Pinjepa, pinjepa jani kebang, gending to. Nah, né jani ada né sandang kaambil. Tetuek sastra né ané luwung. Maosang indik matanjung sambuk. Tanjung sambuk. Matanjung sambuk. Oh, ada ané madan niki pepalihan catur asrama. Apa madan catur asrama, Pak Yan? Catur asrama? Catur asrama takon apa, Mak? Saja apa madan kéto, jeg sai ningeh kala sing nawang artin. Né jani. Oh, malu, Pak Yan. Oh. Tiang nawang artin to catur asrama to. Ada malu timbal-timbal nah. Bang, ini tiang nyawab malu nah. Nah, jawab. Nah, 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 kéngkén, coba dari coba, coba. Nah, dingeh aja nih. Catur asrama to adalah apa san? Oh, né kéné, ada lod umah yang né, oh. Bener. Né, oh. Lod umah yang to ada né madan I Ketut Catur Asrama. Nah, to semua jawabanné. Wah, saja gitu, Pak Yan. Yén suba kéné adané nyampahin sastra né. Sing dadi kéto pelih. Pak Yan to suba i madan I Ketut Catur Asrama to suba ya madan kéngkén Pak Yan né. Lén nak né daging sastra. Oh, boleh. Sing ja pesengan jatma. Oh, kadén nak pato. Lén. Oh, lén. Catur asrama. Catur asrama. Nah, ini tiang bang Pak Yan. Orahin Mang Ayu, durma to, mari, durma to, Anggi. Ngubuduh. Iya. Ané pertama, Pak Yan. Brahmacari asrama. Bener. Ané kedua. Nomor dua. Grehasta asrama. Bener. Nomor telu. Nomor telu, sanyasin asrama. Nomor empat. Aduh, bim sik to wanaprasta asrama. To papat pepalihan urip, Pak Yan. Ih. Papat pepalihan urip. Né mara ya murid Pak Yan, duweg kan to. Né jani to, Pak Yan lakar telatarang. Brahmacari asrama. Brahmacari asrama. Ento madan galah iraga melajah. Uling SD, SMP, SMA, kantos ke perguruan tinggi to, kantos dadi dosén to. Sing suud-suud yén raga melajah. Ih, patut. Tetep melajahang raga. Bener. Saja to, Pak Yan. Buka munggah di sastrané to, ada punggelan sastrané. Dingehang, dingehang né. Daki dakining sewaka guna widya. Oh. Tawang artiné. Napi? Wah, artiné. Iya, artiné, Pak Yan. Tenun iraga murip, tenun iraga dadi jatma. Sing suud-suud raga lakar melajah déwék. Bener nika, Pak Yan. Lantur ané nomor dua. Yén suba nyén raga sida suud nyén melajah nika, suba nyidang raga ngalih ané madan pekel, wau nincap grehasta asrama, sing ada lén ya ngantén. Madué iraga pasangan. Ané nomor telu. Ané nomor telu. Wanaprasta asrama. Disubané iraga ngantén, suud ngantén. Jani iraga ngulengang kayun. Melajahin sastra-sastrané ané né, bicara jani, melajahin sastra geguritan. Buka sastrané maosang, do ada bin buka sastrané. Prihanteman darma dumaranang sarang. Ih, luung saja. Belah aja. Artiné iraga wajib melajahin sastra-sastra iraga. Ning lantur nomor siduri to, ané kaping untat. Ada sanyasin asrama. Dini iraga ngulengang kayun ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tusing buin yén raga ngitungang hal-hal ané ada di duniawi né to. Dadi né cara cerik-cerik jani né demen metiktokan to kéto. Né jani sastra ulengang. Kue kayun iraga ulengang Ida Sang Hyang Widhi Wasa, minabda masemedi, japa mantra. Itu. Kéngkén, suba kresep. Ih, suba pesan, Pak Yan. Nih. Kéwala ada né bin sastran Pak Yan to. Oh, ada pupuh dangdang jani to. Iya, iya, Pak Yan. Oh, saja. Pesan lagi magending ya? Pak Yan, Pak Yan. Kok baru Pak Man baru lagi, pasti terus kita pasang. Man, mirip wadon yang numbén to. Si jani ngantosang sastra né to. Kéngkén, Man, suba nyak mulehang budeg basang to. Lah, jani ngerti kata. Saja. Nggih, nah, lanturang. Wih. Yén suba kéto, nah, jani jalanang, jalanang. Sané mangkin uningayang titiang, risampuné puput mamargiang brahmacari asrama, malih nglanturang pepalihan catur asramané sané kaping kalih. Inggih punika nénten lian wantah grahasta asrama. Rikanjekan pacang nincap grahasta asrama sané patut uratian indik yusa mangda manut. Puniki wantah ja manut ring daging tutur. Semalihné sané sandang élingan sadurungné Mapikuren. Patemon sandang pacukan. Inggih punika patemon padewasan lan aran patut pisan adungan. Kapitresna abang adung. Risampuné adung makasami punika, wau raris tunggalang pikayuné rauhing parisolah. Mangda jangkung. Ulengan kayuné tunggal miwah solah. Risampuné adung makasami punika, wau raris tunggalang kayuné rauhing parisolah lan laksana mangda adung. Pawarangan mangda becik. Incapang raris paadungan keluarga purusa lan keluarga perdana. Irayaning kapastikayang reh keluarga mangda saking tosning anak luih. Oh. Mendep-mendep banat masih to. Banat. Demen Pak Yan nih, ha. Yén suba nyak murid Pak Yan nih melajah gitu. Né jani ada bin tetuek gitu di sastrané né nomor dua. Sekondén yén iraga nagih ané madan ngantén, cara dé ajak I Komang. Nagih ngantén ajak bapak suba nawang syarat-syarat. Kondén, Pak Yan, napi gén syarat-syarat nak ngantén, Pak Yan? Alah, tegarang, Pak Yan. Né, né jani dinghang. Ngeninin indik yusa utawi umur. Sekondén mayusa 19 tiban, kondén malu dadi ngantén. Pang sing ya dadiné pernikahan dini. Suba ada aturan pemerintah, undang-undangné ngatur gitu. Mirip Komang suba 19. Suba, suba 25 tiang umur, Pak Yan. Wih. Nah, bener pada ngantén. Ané nomor dua, petemoné. Petemon Moné malu adungan. Nyak ia cocok. Yén suba pada-pada demen, pada tresna. To né madan pasangan yang harmonis. Ada bin besik né. Rah keluarga, bibit bébét lan bobotné to ratiang. Apang sing kuri-kuri laku mani to. Mara ngubat ngapit kéto. Nah, kebayang. Kéngkén. Suba ngresep, Pak. Resep bukan dia. Mara ngerti jani omang Pak Yan. Eh, Pak Yan, jeg bes ruwet to. Yén suba lagi nganten dia persiapan apa? Pipis pasti to. Sing kéto. Eh, yén sing ada pis, kita nganten ya. Bener sih to, Pak Yan. Bener sih. Mula saja sakéwala. Sakéwala kéngkén. Mental kuat sih. Liu ngelah pipis. Liu tekanan uling matua. Ulian raga sing siap nganten. Dadi pipis anggon meli. Berarti selain pipis, né busan orang Pak Yan berarti né harus siapkan sih kéto? Oh, tetiga nito, alih patuh. Oh, men kéngkén, resep men gitu. Sampun, Pak Yan. Oh. Yén suba kéto, nah, jalané lanturang gitu. Aduh, ini sastra né nomor coba kepiting malu, kepiting. Oh, nih. Pupuh Semarandana. Nyén kondén maan giliran nih murid-murid Pak Yan nih. Ini Pak Yan, tiang nak bang Pak Yan, jeg uling tuni sing bang magending tiang. Hei. Ngambul komang yang ini tuh. Nah, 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 nah. Nah, kéné Pak Yan, tiang ngerti mapan calon kurna niki Pak Yan. Hei. Yén ada ya kesempatan kok kéné, luung ya. Nah, nah. Eh, jalanang, jalanang jadi tuh. Melahang gending mana? Oke, Pak Yan. Inggih. Yéning indik upacara sané kedah kabaos ring jagat Baliné. Nénten wénten tios wantah kedah kabaosang upacara matanjung sambung. Upacara lan upakara sané kamargayang pinaka ngawiwitin nikul sesana tua. Tur maning taler kajangkepin antuk trisaksi. Mangda prasida sah majatukarma. Déwa Buta lan manusa. Inggih punika déwa saksi, buta saksi, lan manusa saksi. Maka sarat sané patut. Punika wantah sarat sané sujati, mangda punika kabaosang sah mapikuren. Nincap graha asrama. Rikalaning nincapang pepalihan darmaning urip, munggah punika ring grahasta asrama. Ih, dija yang ngalih calon kurenan kok kéné, Dé? Kéné calon kurenan tiang kebayang. Oh. Asal suba bisa maca sastra, yén Pak Yan setuju. Nah, kéné, kéné jani. Busan kan ada syarat-syarat sekondén nganten. Bener, Pak Yan. Né jani yén suba nglarang pawiwahan. Apa ané sandang uratiang? Napi? Yang kuning. Ada ané madan trisaksi. Trisaksi. Tawang ya artiné? Tawang lah. Masa trisaksi sing tawang artiné? Sing nawang. Né sing nawang, Mas, é. Sing nawang apa? Kan né nawang. Né dia jadi bang nyawab. Jani bener, jani. Busan kan agak keliru bedik yo. Jani, nah, jani tiang nyawab né, Pak Yan. Nah, nah, itu boleh. Jani bang, kesempatan kedua né, betul. Orahin jani jak makejang. Trisaksi ento artiné tiga mata-mata, toh? Aduh, buin, Pak Yan, buin. Pas, pas, sing tenang. Tinggal malu Pak Yan, ada yang malu koreksi né, ada yang malu nah. Trisaksi kan terdiri dari dua kata. Sing bener gitu? Bener. Bener. Né, katané pertama tri, né kedua saksi. Artinya tiga mata-mata, loh. Sing gitu artiné. Pelih, pelih, artiné pelih. Pelih buin, busan pelih, jani pelih buin. Mun kéngkén né bener. Mimi. Nah, tiang jani nyawab, Pak Yan. Oh, doh, né jani dah kéngkén né, Dé, doh. Nah, né tawang tiang malu trisaksi, doh, Pak Yan. Né pertama, déwa saksi, ané kaping kalih, buta saksi, ané kaping tiga, manusa saksi, doh. Kéto, Pak Yan, trisaksi. Doh, mara ya bener. Kéto ternyata artiné. Kéto nggih. Nah. Kan batu masih mata yang melihat tuh. Nah, lén, lén, lén. Iraga mlajahin sastra, sing dadi ngawang-ngawang. Oh, sing dadi. Nah, Pak, ya. Tri saksi itu, tri kasinangga saksi. Ané pertama, ada ya déwa saksi. Sajeroning ya pawiwahan iraga nunas saksi majeng ring Sang Hyang Widi Wasa. Apang yén sida yadnyané iraga rahayu. Ané nomor dua, ada ya buta saksi. Iraga idup di guminé madampingan. Sekala lan niskalané. Ada ya madan buta kala. Ento patut nyén iraga somya. Icén pelaga, ya. Beda. Oh, ento bener. Pang sing ya ngrubeda. Ané nomor telu, manusa saksi. Ngelah ya iraga madan keluarga, pasemetonan. Ada ya masih bendésa, ajeg. Yén suba nyén ketigané jangkep, duh, mara iraga sida kabaosang sah mapikuren, sah darmaning agama, lan sah darmaning negara. Oh, nyén kéto nggih. Oh, nggih. Nah, do nak nyalahang kéto, nak sing nawang kéngkén. Ah. Nah, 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 nah. Duyut-duyut né jani buin lan kurang. Lan lajah né bareng-bareng. Né jani ada bin sastran Pak Yan nomor empat. Pupuh mijil. Nyén ni bang Pak Yan yang mapan kejang. Saya tiang ini bang tiang. Oh, mapan bisa salah gitu. Nah, jani. Jani cek magening kan semua nah cek Kang Wak kalau sing ngerti artiné kéngkén kadé. Jadi kan jelas aja. Ya, sing ada Pak Yan. Nah, ini luwung gitu. Oh, Bang Arti. Awak sing awak iban arti. Jadi, di depané keturunan Pak Man. Arti yang dia tiang nah. Oh, Pak Man arti kata. Pak Man arti. Usah pang sing terus téh pedih-pedih Pak Man. Enak enggal tuh nah. Lu pedih-pedih nah. Ya, Pak Man lah sebut dua ya. Coba pang sing enggal ya nak. Kéto. Nah, nah, yén suba kita jalanang, jani to keningang malu. Oh, Man, melah-melahang sing ngerti. Yén punika baosang mungguing upacara lan upakara matanjung sambung, wiakti dahat bingit pisan. Dah anaké maosang bina kadi tanam tu. Luya kadi punya Nabi Yunus. Taler yéning umpamaya mangda sakadi ipunyan biuni. Dasak buah. Punyané mati. Risampuné ipunyan biu mabuah, buahné tasak, raris punyané mati. Sida mamati. Mangda prasida ngulati kadi petapan ipunyan biu. Sapisan satu Wantah nglaksanayang upacara matanjung sambung sapisan salantang tua di kalaning ngemban grahasta asrama. Oh, tuh saja. Saja ada tetuek itu. Oh, ada, Mas, Pak? Ada. Eh, Pak. Disubané iraga makurenan, iraga harus satia. Harus satia. Sing ada ané nomor dua, sing ada ané nomor telu, sing dadi ngalih mitra. Ah, saja, Pak Yan. Né murid-murid Pak Yan ada né demen mitra. Sing, sing ada, Pak Yan. Sing ada. Kan kalau nganten, ngéngkén to. Tapi jeg kondén ya nganten. Nu ya matunangan, uling jani tanem rasa satia. Nah. Kita ya masih gedé ngajak Komang bin Manian. Disubané suba nganten. Mangda ya nutin ipunyan biu. Kéngkén to ipunyan biu, kan? Sekondén ia mabuah sing lakar mati. Artiné wantah sepisan, sehidup, semati. Ah, kéto, Mi. Ento madan pasangan yang harmoni. Kanti tua, kanti maut ané malasang kéto nya. Kresep bener, kresep. Kresep. Sampun, sampun. Sing bener kéto, Mas. Nah, yén disaja kéto jeg beneh, sing dadi nyén jani makurenan, mani makurenan, kéto nyén gedé masih gedé. Yéning saja gedé jati-jati, gedé tresna, pang cara petapan ipunyan biu satia nyén dé. Oh, kéto, Bli. Oh, to suba pepelajahan ané pinih utama. Tirtané satia. Nah, né jani mapan suba papat. Ada asané pin Pak Yan ipi to kepitan. Kaca kuda asané to. Oh. Kaca enem né, kaca enem. Pupuh Ginada. Nyén jani bang Pak Yan jani tengah. Nah, tiang Pak Yan, nah. Tiang kal melajah apa sing salah kan calon kurna. Kéngkén cara magending geguritan ajak dadua. Nah, mapan masih mailon-ilonan, Pak Yan. Nah, jadi cobain melajah, jadi kalian. Mangari ngajak gedé, nah, coba, coba jadi bidang, bidang. Nah, kéwala nyén ngerti nih, jani. Makejang lagi magending. Pak Yan, Pak Yan. Tiang kira bang ngerti nak cepok. Yé, Komang bisa masih ngerti? Aduh, nak melajah adané raga nak sing met-met melajah dini. Oh, gitu saja. Benar, berarti kresep kan munyin Pak Yan. Nah, nah, jadi kali gendingan, gendingan malu nih. Lah, lu kok ngerti, Bang? Semara Inggih. Di kalaning nglaksanayang acumbuana, mangda mawit saking rasa tresna kasmarané. Sané patut taler élingang, kalaning matemu semara, rahina suci jagat patut impasin. Pada nglarang sareng Sangkaning mawit saking rasa tresna, laksanayang sareng kalih. Ngantos puput. Patemon semarané punika apang ja ngantos puput, ngantos matungked bumbungan. Ojeg obah. Ring gegodan. Astiti sai. Mula rapan setata uleg, sai mangastiti bakti. Sang Hyang Ratih lan Semara. Nglungsur pasuécan Ida Sang Hyang Widi, sané mapragayang Hyang Semara Ratih, mangda langgeng ngantos riwekasan. Oh, melah yén jak dua masih ngendingang. Kéto masih Komang. Ih, Pak Yan merasa gargita. Yén saja kéné calon mantun ciné, Man. Yén gelah, gelah ané kéné, demen. Ih, saja. Déwa alé-aléan suba kéné beli. Ih. Nah, kéné jani alit-alit Pak Yan ajak makejang. Ada tetuek né buin dini. Ada mirip ané nawang. Ten uning tiang Pak Yan napi nika? Oh. Komang mendep-mendep masih sing ngerti sih itu. Oh, ada jadi ngerti. Matakon. Iya, Pak Yan. Ada ya madan dini. Semara Gama. Yén iraga makurenan, napi kalih? Napi kalih, Pak Yan? Preti sentana. Ngabdiang ané madan ibu anak. Apa busa Semara Gama, Pak Yan? Bener, Semara Gama. Busa yo, aduh nak kejit-kejitin awak busa to. Né, Gus Dék, kéné yo, masa kéné ngomong ajak yang yo, Pak Yan. Anggi, Anggi, nyak ka Semara Gama ajak awak. Kéto yo ngomong busa. Aduh, Gus Dék nawang to artin Semara Gama. Nawang artin Gus Dék, apa artin to Semara Gama, Semara Gama, asal main ngajak Semara Gama. Gue ajak. Wih, adi dini omongan di monto apa kisi-kisi busa ngomong. Sangkal lah, hati-hati mun ngomong. Orahan ada Pak Yan, ada Pak Yan, ampun. Kéné, kéné, kéné. Kéné to artin Pak Yan. Sing dadi. Nu cerik né, nu cerik. Yén Semara Gama to artiné asmara bercinta. Asmara bercinta. Né nak nu cenik, sing dadi malu, sing dadi. Sing dadi, Gus Dék. Nah, oréng, oréng ya, Pak, ya. Benar, kok. Nah, gitu. Mapané jani kéné. Yén suba nyén iraga di pakurenan. Yéning nyén meled kénten masemara gama, ada ané sandang uratian. Napi nika, Pak Yan? Buka ya ada rainan jagat. Purnama, Tilem, Kajeng Kliwon, miwah rainan-rainan lén. Yén dadi té ditanggehang, malu sih gitu. Tuh, ningehang tuh, Gus Dék. Nah, nah, nah. Nah, yén suba té kéto, ada buin ané sandang ratu raja. Napi nika, Pak Yan? Kelidin nyéné, no. Kranané bisa munahang keturunan. Nganten ya ajak baluan adi, baluan beli. Misan ngarep, pindon ngarep, kelidin. Oh. Apa Yén sida iraga nganutin sakadi bantang PKB né mangkin, Jana Kerti Parama Guna Wikrama. Napi adén nika, Pak? Adén, adén, no. Né jani mapan ada bin besik sastran Pak Yan to. Ditu ya malu lakar koréng Pak Yan. Nah, né jani né nyén nyak ngendingang né bin besik né, no. Nah, tiang jak buin Pak Yan. Mimi, komang sing kenyel. Nah, nak iraga idup di guminé yo. Nak sing taén kenyel melajah, melajahang déwék. Nah. Yén suba déh kéto, nah. Jalan, jalan suba ngendingang malu. Nyén kamu ke sini jadi déh. Ya, Pak Yan. Gelah jadi ngarti, pang taén gelah ngarti calon mantu. Yén ya, ini jadi ngarti nanging jak dua né to. Yang Pak Yan, uli tuni kondén maan mesti cuma cepok, mah. Mi. Nah, pasti milon-ilonan jak dua suba ngarti jani to. Nah. Nah, ya suba kéto jalanan, jalanan. Inggih. Ida dané para pamiarsa sinareng sami, sané mangkin jagi atur uningayang titiang. Sotaning anaké marabian, wewehin taler antuk solah laksana sané patut. Napi malih sampun mogot, sampunang tungkas ring pawarah pemerintah. Peteng lamah mangiasang. Siang latri mangiasayang, ngupapira bobotané. Lanang istri Sampunang lali taler ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ngastiti Mangda setata ngacepang sang raréné, mangda rahayu wénten ring bobotané. Jumaliha mangda ring sajeroning emas sang raré manggih karahayuan. Paripurna. Mogi astu prasida kapaica embas paripurna tan wénten cacatnyané. Paras bagus. Ayu. Irayaning taler maprabawa bagus jegég. Siada. Makasami punika mangda prasida kapikolihang. Suputra. Sentana luih tur maning pradnyan mawiguna ring keluarga lan panegara. arepang nyang. Yén iraga ngelah ané madan pianak. Nganutin ya bantang PKB mangkin, Jana Kerti Parama Guna Wikrama. Ngabdiang jadma utawi manusia umum, suputra sabda gunawan. Disubané nyén raga ngelah ané madan rare, élingang. Mangda ya kadi titah pamaréntahé, mencegah ané madan stunting. Pang sida pianak iragané setata rahayu. Tur prasida nglanturang muang cita-cita bangsa lan negara. Pang prasida ya mawiguna wimanira. Oh, nyén éling. Yén dadi jani Pak Yan tetang uling kapertama. Catur asramané patut uratian. Brahmacari, grahasta asrama, wanaprasta, sanyasin asrama. Itu sandang uratian. Kita masih yén sampun lah madan kurenan kéto. Élingang to satyané utama. Apang sida nyén raga idup ané madan bagia. Oh, kéto nyén daging sastra. Melah. Melah saja. Oh. Saja, melah saja, sekali. Yén suba kéto, men kénkén jani cimang. Mapan suba sastrané né kojahang. Nu masih ci gedeg sing setuju nyén ngajak pianak ngantén. Nah, kéné malu. Nah, yén saja kéto munyin sastrané, nah. Berasa sesek tangkah gelahé suba nyak. Nah, né jani suba gelah setuju. Yén suba té kéto, jani pada galang apada, lan sareng-sareng jani meliang-liang kéto. Élingang, yén suba ngajak nyama, sing dadi makorang. Yén ngajak pianak, sing dadi masih bes bangrat. Kéto masih. Pianak sing dadi bangrat, sing dadi apa kéto. Nah, kan jani pada-pada seneng-seneng meliang-liang kéto. kena. Maka kirang atur titiang ngayang, titiang nyangkep rena pangampura. Puputang titiang antuk ngucarang parama santi. Om Santi, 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 Om. Hadirin para pecinta seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama pementasan lomba Taman Penasar oleh Sanggar Pasemetonan Kedis Kedasih sebagai Duta Kabupaten Jembrana.